Fine. Sakẹn! Sakẹn! Ma. Sọkẹn. Wa rhie yi. Sọkẹn, wẹ rhie ba emwa ye paint si na o. Mẹ wa ru uko ni le evbare mẹ. I ghẹ ma rẹn mwẹ, ọ i na gualọ khian na. Sọkẹn, wa rhie yi. Ye wẹ ọ khin? Sọkẹn, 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 Sọkẹn. Uwẹ na gbe ya ni mẹ a? Eh? A gbe ya gbe ni mẹ vbe idun na. Wẹ ọ khin? Ah! Ẹdẹ a wa gbe. U mwẹ emwi ne u rhie ru, u kun ọ, u kun tubo. U wa kun. U wa mu egbe, u rhie ore. Do anu wẹ ne ọ levba, do anu wẹ ne ọ levba ne ọ ru uko ni mẹ levba, mẹ khian levba, ẹ gie khẹ wẹ ne u khian ya Sọkẹn, I nọ wẹ. Vbene wa ghe wẹ na, wa la owa, u ya levba mẹ, u mwẹ eke ne u rhie. Ẹ o, ye ma understand. Ye wẹ ọ khin? Ẹ o, wẹ rẹn odẹ wẹ a do tama wẹ wẹ Isọkẹn gbinna vbe edian ra, u rẹn odẹ wẹ Isọkẹn rre police station do release ẹre ra? Ya, ude okhuo owọdọ, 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 owọdọ ya zo. Eh? Meanwhile, ogbe owọdọ ni miẹn a zo. Okpia ne ọ mwẹ igho, ne ọ mwẹ fe, even as everything dey, emwi ya rrọọ. Okpia na ti, iran mwẹ as me, as girl, ọ wa vẹ ya, I wa viọ iyẹn mwẹ, I wa rhie ẹre, I wa polish ẹre, a wa vbe, I wẹ emwi rhọkpa, I tie iyẹn mwẹ mu udu mu. Egbe okpia ni oni ọmwẹ, okpia ne ọ mwẹ igho. Ọni uwẹ Sọkẹn. Okhuo dọdọdọdọdọ. Erha mwẹ, Sọkẹn. Ẹmwata nọ wẹ, a ma gele do tie mwẹ dẹ wẹ, ugbẹn vbe ra, u ra ẹre, ẹrọ. Erha uwẹ hẹ ya do na vbe owọdọ. I mwẹ I lele uẹ hẹ. Ijo, ẹ mu hẹ ya guẹ levba evba. U mwẹ emwi ne u rhie ru vbe ẹdẹ a gbe. U mwẹ emwi ne u rhie ru vbe ẹdẹ a gbe Sọkẹn. Erha u hẹ ya do ẹ Sọkẹn. I mwẹ emwi ne I khian ya lele uẹ vbe owọdọ Sọkẹn, I wẹ ne I tama wẹ na. Ẹ ne mẹ ya ghọghọ mwẹ Sọkẹn. Ye, ẹgbẹe mẹ a tie Sọkẹn. Ọ ya mẹ sẹ. Sọkẹn. Ẹ la o. Sọkẹn kpa. Sọkẹn kpa. Sọkẹn. Sọkẹn kpa. Wa, owa na, ọ bu mwẹ dee. Yo ne u rre wa do vba mwẹ. Ivbi ebiẹ Osanobua. Ekhue ghi mu mwẹ vbe idun. Ekhue Isọkẹn ghi mu mwẹ, Isọkẹn die owa ya. Ogo wẹ eva vbe asọn, Isọkẹn do ya sobọ. Ne ọ ma biẹ, ọ ma sẹ ọna. Ne ọ ma biẹ ya ne egbe mwẹ Isọkẹn. De te ima dẹ biẹ, ọ wa ma mwẹ sẹsẹ, wẹ sẹ, ẹ wọ kpa mwẹ, ẹ wọ kpa mwẹ. Sọkẹn. Uwẹ ye gbe pada vbe emwa na sin. Vbe imẹ tama uwẹ wẹ ima mwẹ eke ne ima la do inu gia kpa. La rre inu gia kpa, erriọ mwẹ wẹ wa dẹlẹ egbe ye. Mudia. Ah, ima gbe pada, wa mu vbe complain, wa gbe pada, wa mudia. Ah. I wa vbe sẹ emwa na, erriọ khian wa vbe duẹ, mẹ gbe ne u mu la, wẹ inu gia kpa. Abies, wọ wẹ uwẹ nọ. Wọ wẹ. La gia kpa. Isọkẹn vbe kpa. Tobọ. De wọ khin? Wa vbe rhie owa ẹguae. Wa rhie owa ẹguae ne ọ mose, wa vbe kpa Isọkẹn. Wa vbe la ẹvbo. I na wẹ ẹmwẹ villa mwẹ ọ, I te lovbiẹ. I te gia kpa, gia kpa, gia kpa. Sọkẹn, wa vbe rhie owa ẹguae ne ọ mose. Kọye. A i yuẹ. A i yuẹ. Vbene uwa gba sẹ na, u ma rẹn yuẹ. U ma rẹn yuẹ. Lare, erha vbe yuẹ vbo? Iran rre owa. Iran rre owa. U ma gbe iran wẹ mẹ ovbi na ke kpa uwa rre. Uwa rhie kpo, wa vo ekhian. Wa vo ekhian. Wẹ, uwẹ emwi nẹ. Wẹ emwi nọ ye na ghe na na na. Emwi nọ khẹke ni ru wẹ nẹ vbe owa. Wa wo owa yi. Sọkẹn gia kpa. Ye, I ma understand the question wẹ nẹ ya, I ma understand. I ma understand. Ẹ ga, ẹ ga, Sọkẹn la rre gia kpa. Sọkẹn. Egbe wẹ mu mẹ. Sọkẹn, egbe wẹ mu mẹ. Eshi mi. I de vbe miẹn ọmọ. Isọkẹn, Isọkẹn, Isọkẹn wa ya vbe khian. Na ghi ta ọta gie khian vbe idun. Ẹ i mọ kpa biẹ ọmọ okhuo. Ya ghe ivbi uwa mwẹ, ehia. Ehia, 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 enegbe iran, ọghọ mwẹ. Ẹ i mọ biẹ. No, no, not at all. First and foremost, na wo wa tie ruẹ? Nedi mo Isọkẹn. Isọkẹn, Isọkẹn, good. That's good. Meanwhile, any more, AJ Momo, president, Barry Tutu. Oh, really? Yes, I'm international businessman, okay? Beautiful. Where did you go now? Actually, Miami is my plan. Ah, sorry, we keep going down. So what's the name? Ivie. Ivie, ah, what a lovely name. Ẹdẹ mwẹ kena ni ghe ni, ega ni mo se ni. Ah. Ni mo wife you. Don't mind, I can have your number. Then we go there. We will what's more about you. Okay. No. So now I school the man, I work at the love at first sight. You know, like, so, okay, man, to marry me. Ah, no, I don't mind. Oh, that's good. See when I stop you, get back. How are you? Give me your number so I'll give you call later. Okay. Okay, I'll call you later. Abies, wa mudia hẹ mwẹ. Mudia, ma ka mọ bọ rẹ na mudia. Hey! Arọkpa mọ na khian na. Ba wẹ mwẹ o. Brother. Brother o. Arowa, brother. Pastor. Come. Awowe. Bọ nẹ mwẹ. Ah ah, wo wa mwẹ. Owe brother mwẹ. Wa nẹ mwẹ wa ni gualọ. Ha. Eh. Oh. Ẹgbi, wẹ Blessing a? Mẹ nọ Pastor. Ah. Okay, I dey gui eh. Ẹgbi. Ohian wẹ ku ẹre, ọtẹn rre owa. Ohian rre owa. Ẹo. Owa. Baby. My love. Uwa ready a? One time you go, you go, so you know why you're telling me you go. Ẹghẹ wẹ wo wa si mẹ, ma wẹ ready. So how you doing? I'm fine, no, just that the heat is too much. Anything. Ya gia ne ya de fu ẹre gba. All right. Okay, gia, gia rre owa na. Ọ kpa si mẹ, I will tell me. Don't worry, following way. I'll join you later. Which of ọfọ kugbe la rre gia rre owa. Yeah, man, you rush you. Ah, mommy, I don't want to rush. I want to rush you. Wọlẹ. Ya lẹ bye. You run, no, wọlẹ. I need you, Joe. Are you sure? Yes. Are you sure? Are you sure? Baby. Ah, baby. Oh. Hey, wẹ ready a? Baby girl. Ẹ ti agbọnọ wo, ẹ ma miẹn wẹ. Ẹ wa ko do relax, free time na, you have to game. Ah. So, what you do? Baby, game now, we like game now, babe. Eh? You look good. Thank you. Hey, baby. Yeah. When we are making up the day, so the good food in the garden, we are, my way, we not cut out there. Eh, what are you? So, wa gbe mẹ. Ọ vbe gbe mẹ, iran te wẹ ma, ọ ma te a de vbe itri nọ rre evba. No. Ne ma fẹ na, vbe ẹmwẹ wẹ ba. At least vbene u vbe rhie side mwẹ na, ọ khẹke ne u vbe feel evbare na le ne okhuo le vbe owa mwẹ. Which we might express it there. So I would like you to do the cooking. Okay. Yes. Dini de ba nuai? Evba na gele ru ọmwa na, ẹ wa rhie evbare. You prepare vegetable and semo. Vegetable and semo. Yeah. You wa like it. I know you like it as well. Do you know what? Le Indomie now, at least someone say, you know. I like it Indomie. Indomie evbare na. Ọ khẹke ne imẹ vbe feel wẹ yes, wẹ rara. Get me? I want to know. So you go and do that, okay? You need test it right now. Right now. Yes, baby. Then you can see, you know, just take Indomie. Indomie is good. The ingredients here, yeah, kitchen, so the way freezer. Wa semo ne ọ rrọọ do khin vbe kitchen na. Okay, the living room. Everything is there now. In the kitchen. Yeah. Vbene u ya lẹ na, anyone wẹ ma miẹn eke ne ọ ye vbe otie ne ọ ma wẹ. Yeah. You can even master kitchen, man. That's my baby girl. I love you, love you, baby. Oh, yeah, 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 yeah. Then let's just try Indomie. Indomie is better, you know. Come on, vegetable and semo is better. Okay. Don't worry, I have to do it. No problem. All right, be fast about it, okay? My baby. No problem, okay? Okay. Wow. Hello, sister. Hello. Sosa. Imi nu na. Afa. Na wo wo. Yeah, you want to help you. Very important. They have vegetable soup here. A vegetable soup. Eh, vegetable soup na. Nu i gualọ evbare na wo wo ma mwẹ. Vegetable soup i lọghọ na le nian. Ẹ tọ ni wa easy fua. Ẹ, u de tomatoes nẹ. Ẹhẹn, lọghọ nian. Since u de tomatoes nẹ, ebe rrọọ, ẹ, u gia ebe nẹ, ebe ne uwa lo. Ẹhẹn, wa lọ nẹ, u ka wa boil the tomatoes nẹ. Wa i wa boil ẹre nẹ, then u do mu ofigbọn ye rẹn. Ẹ, u sẹ tomatoes ni separate, u do mu ofigbọn ye rẹn, wa mu ofigbọn, nene ofigbọn gha han nẹ, then u tu tomatoes yọ. Wa i tue the tomatoes yọ nẹ, u viọ avbe nene ebe, vbe zi nene emiọnwo vbe emwi hia, u viọ emwi hia yi wẹ, but u gie mwẹ wa muẹn o. Gie mwẹ wa muẹn. U bẹghe ago na mwẹ zẹ ni. Ago na mwẹ zẹ ni, umwẹ ne ọ wa vuọn ago na mwẹ zẹ ni, u gu mwẹ ni wa tue yọ, rhunmwuda ebe rhie mwẹ, ene tomatoes vbe ye. Ẹ, u ma na mu mwẹ yọ vberriọ, vegetable soup ọ ma ye vbe ra ni kẹ nian, ebe ọ wa rhie mwẹ, if not, ẹ ladian vbọ. Rhie Maggi vbe yo viọ Maggi ne ọ sẹ 15. Ẹ na, wẹ ma viọ yọ vberriọ, ẹ ladian rhunmwuda ebe nọ. Rhie tomatoes vbe ye ya wa rhie mwẹ, kẹkẹ Maggi. Ẹ, wa wẹ vberriọ, vegetable soup ma rre nọ. Ọ, gie mwẹ ni wa bun o, ẹ na boyfriend wẹ do ta wẹ rhie gualọ evbare. Ahan. Wa de ode emwi gu mwẹ. Okay, okay, okay. Wẹ sẹ, ya call wẹ back, mo wo lọ sí ti mo. Wẹ ya call wẹ sẹ. Iye, vegetable soup, ọ re si ọvbehe. Ẹhẹn. Ẹ ka ta na wẹ ifa rhuan ọre dọkpa. Ẹ tu wẹ rinmwian mwẹ na, mẹ ni do ra ma ọre na le, mẹ ni do ra ma ọre na le. Ọ wẹ vbe ka na ya. Baby, ma khẹ wẹ o. Wow. Yeah. That's good. Thank you. You get to love it. They didn't know, they didn't know. Wow. Hey, Aghọse nẹ o. Wow, yeah, no more. Wow, yeah, they say. Emwi ne u fi nọ ye owẹ, ọ ma ye expire. Date. Wẹ, wẹ, ya ma gare. No, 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 baby, don't be mad, right? Oh, yeah, yeah, yeah. Yeah, baby. Dọ ma sẹ, ma ti, o do fian. No problem, didn't hear you. Oh, oh, na, I tell you. Akpori. Okhuo ma gbe. Owa, owa. Uwẹ na kie etẹn mwẹ. Iye baba, na fa e. Ọ ye fian ba e. Iye mwẹ. Ẹsẹ ye. Na wa kie. Ni wọ kie. Hey, how are you, ma? Ena, wẹ. Emi mwẹ wa gba ẹre. Emi mwẹ ko dukun tuẹ yọ a. Emi ko ọmọ mwẹ yo dukun ye. Wẹ. Sọkẹn. Vbọ khin ye? Vbọ khin? Ya. Vbọ sunu? A te wa vbe tuẹn vbe gbinna sin. Wa la oghogho wa rhie mwẹ lẹ idun na. Ẹ te wa ku igbinna ye otọ. Ha? Ẹsọsa! Sọsa! Ẹ te mẹ de ọsọ ẹ na nọ emwi ne ọ wẹ. Ọ ma sẹ ye ọ ma gu mẹ, mẹ wẹ te wa gbinna. Sasọkẹn. Sasọkẹn. Wẹ ka mi ye nọ sunu. Ẹ ghi guan. Ẹ, iye ma nọ guan, mẹ wa tama. Mẹ guan. Wẹ nọ ma ma, mẹ a le o da, girlfriend boy ya. Susan, who's one? Who's one? Yeah. Oh God. Ye, de we, I like what we ni ya gbọn ubi ukere. Ya izẹgbe, iso ya rrie barrack, I ya te soja ni ya do gu mwẹ gbe yọ kana. Ẹ ma ta. Yes, ya do gbo mi ju. Eh. Ye, I think iran wẹ ọmwa gha rre problem. Ọmwa ne ọ sikẹ wẹ, a tie. Okay. Iran rhie fo iran tie ọtẹn ne ọ ma ma na. Iran wẹ, ya le emwi kherhe o. Ẹ to lọghọ o. Vegetable soup kẹkan, kẹkan. Simple vegetable soup. Ẹ wẹ a le, iran wẹ ne ọtẹn ne ọ ma ma na, ne ọ ma mwẹ a le. Ọ wẹ ya eze Maggi yọ, I wa balọ mwẹ yọ, ne ọ miẹn kere ne ọ wa ya mu ẹse rhunmwuda vegetable soup na, ọ wọ bun. Vbene vegetable soup yọ, ọ keghi ru mwẹ muẹn. U miẹn ava, wẹ sachet mwẹ ni na, ọ wẹ tuẹ half ye wẹ, half. Ẹ tuẹ, ọ wa mu ikho ye. Ọ wa disgrace mwẹ, wẹ boyfriend mwẹ. Oh God. Oh. Uwẹ wa tuẹ full sachet salt. Hey! U miẹn emwi ne I ye gue. Yes, mẹ ka ma. Ku mẹ si wọn nẹ. U miẹn emwi ne I ye gue. Avbe egbe. U miẹn emwi ne I ye gue. Ku mẹ si wọn nẹ. Ku mẹ si wọn nẹ. U miẹn emwi ne I ye gue. Avbe egbe. Avbe egbe nẹ mẹ. Ẹsọsa ghi gba wẹ na le. Ẹ o ye, u mẹ kere tie wẹ nọ zẹ yọ. Ogie agbe o. Ogie agbe o. Ogie. Yo, u don mu ya, u dey ba, u dey ba, right? Ima kiri be, ima. Iye o, mi ọfọ. Ah, ah. Blessing. Ah, ah. Brother. Wẹ wa rre odia? Eh. Uyo. Wa rre odia ye? Wa biẹ fo, eh. Ẹhẹn, de ne I vbe tota ke wẹ. Vbe ma fọ bun gbe, wa ta. Ẹhẹn. Come, brother. Eh, vbe de ba wa ta, ma fọ bun gbe. Ya ye mi ya ma. Oh, yes, eh. Okay. Ibẹghe u gha viẹ, I na wẹ ne u ka yọ rre nẹ. Ọ te mẹ ọta ọkpa ne I khian te nọ wẹ o. Ẹ o, brother, vbene I kue bu sẹ vbe ẹvbo na, brother, u na wẹ ne I gualọ ẹre, ẹ o khian mu ye owa. Iye gha nọ na, ẹ khian ma. Ọghe ne I do tama wẹ, okhuo ne I ya mu ghẹ gualọ evbare, mẹ ma ka vbe rẹn. Vbe adanmwẹ ẹghẹ ne a ke rẹn vbene ọ ye. Ẹdẹrriọ mẹ vbe ghẹ na wẹ, ọ khẹke ne ọ le evbare zẹ vbe okhuo. Mẹ gha nọ, mẹ wẹ I lẹre emwi hia do a de vberriọ. 40 men, it can happen to anybody. Wẹ vbene I tama wẹ na? Brother. So, uwẹ vbe khin, a miẹn emwi ne a miẹn vbe agbọn na. Brother, ọghe na, mẹ a ta ẹse ke ne I ye ye, I ya wa ọna, ẹdẹ kue, a wa, uwẹ. Wa ya ru. Wa tama iyuẹ. Blessing. Ah, ah, sir. I na họn emwi ne ọ sunu vbe emwa na, unu ọmwa vbe, a wa ya khama iyuẹ, abi? U wa ya khama iyuẹ? U na danmwẹ, wa wa danmwẹ wẹ, orhiọn wẹ fo nẹ. Wẹ mu pay school fees wẹ. Iyuẹ ne uwa ya khama ni, ẹmwẹ contribution ọkpa nọ ye nuẹn. Anything ne uwa ye nuẹn ya khama iye wẹ, ghe emwi ne ọ sunu vbe owa mwẹ. Owa mwẹ ghẹ wẹ fo, wa ko lele iyuẹ zẹ. Wẹ emwi tama wẹ, vbe ọ gberra wẹ, kẹkẹ vbe nene okhuo ne ọ le nene evbare, deba ọse imẹ ni, I ma ọnii wẹ egbe hẹn mwẹ ni unu ọmwa vbe I gha họn, irẹn ru ọta. Wa! Very good. Ihiẹn mwẹ na, mu ya rhie resolve the road ogun khiakhia. Emwi ya fẹ a tama iyọ wa. Wẹ. Ivie Mudia. Sir? Sorry o, ya te ghẹ kpo, 'cause something is missing inside. I don't understand. I know you won't understand. Rhunmwuda wẹ, u ma khama mwẹ nodẹ wẹ ẹdẹ gbe vbe uwa kpa vbe ogie na. I ke wa yọ rre, u mu egbe ne uwa kpa. So, I observe something is missing. I said, let me just see your bag. I gha vbe ghẹ emwi rhọkpa ru ẹtin vbe a khian na. I don't understand. Uwẹ mu mọ jia? Eh? What are you trying to do? Calling me a thief? I never said so. Ivie ma gha wu ra e, ma tie wọ yi. Wọ tie egbe ọ yi nẹ vie. Emwi ọkpa ru wẹ kpo mwẹ. Are you sure? Yes, emwi ọkpa ru. Wẹ gi mẹ ghẹ nian. Let me see it. Ivie gu mẹ ghẹ, you are denying me. Wẹ ghẹ, my friend. Ah, Ivie. Ọkpa ru wẹ kpo. Ivie. Uwa fi ne gold ya. Osanobua. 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 Just one night stand. Uwa fi ne gold ya, Ivie. E gold na, a na mu wẹ khian, erha, iyuẹ, ẹgbẹe fẹfẹ, ọ ti ya gẹgẹ vbe kẹ. Ivie. Wa vbe mu e gold. Ivie, ya wẹ ne I wa gbuẹ. U ka kẹkẹ rhia nẹ. Papa ne ọ wo na gian mẹ kọ wo khin. Ya wẹ ne I wa gbu wa silẹ ye emwa na. A ghi do fi emwi ye eto. A ghi do fi emwi ye owẹ. Anyway, sha, this one is more important. If not, Ivie, emwi ne I ru wẹ, a ya miẹn viẹ vbe owa nọ. Ivie, wa gele wa do ẹ. I guess na I wa miẹn vbe ẹ. Skin iran shine, iran lu organic. Oṣọba ṣẹ vbo. Stand up, tell us here. Stand up, tell us. Oji. Aowa. Ọkọ na gele yi ya te organic. Organic igbo wa wa gbọn. Oṣọba ṣẹ vbo. Oye. Gini. Afala. Avero buhari o, be ni ya ye. Baba, mi kede mi kede ya ni. Emwi ne girl ni ru ghe ne a tie ẹre Ivie. Oh, oh. My brother, e girl ni rhie khan gbe, e la lọ wa nọ. Ẹna wẹ pa. Uwa vbe lọ. My brother, e girl ni, ẹ na wa mu fua ukpa vberriọ. Okay, na wa rriọ continuously, a wa yo. Okay, o wẹ nẹ. My brother, sokpan ọkpa nọ, e girl ni fi ihiẹn wu. Ọ fi ihiẹn wu, my brother. Wẹ ghe emwi ebo si a ya gbe mwẹ emwi. My brother, I wa. I na wa bẹ mẹ yo vbe, I na gele wa vbiẹ, I na wẹ ọmọmọ. Ẹ o, ọmọmọ. I na wa vbiẹ yẹn. Ẹ jẹ ke wa, I na wẹ ke wa vbe zẹgbe yọ vbe owiẹ. Kporoka wa so. Ọ ma vbe ye bọ kan ihe sister mwẹ. Sister mu egbe nọ yọ rre na. Ah, ẹmwẹ wa kpaegbe. Ẹja, wẹ o, kini ọre, o, na kini ọre, kini atule mu rrie. Yẹn ti ye. Eke wa yọ rre vbe ọ wa mu egbe nẹ. Based on sharp guy, ma vbe dọlọ idẹ. Nẹ ko wo ke ma. Iran wo. Mẹ gidi mẹ do su wẹ. Mẹ ti ghe wa vbe wa check awẹ yin sọnọ wo wa ni ghe de emwi kpa we. Wa vbe ni ghe obi Cubana mwẹ, ẹ bibi gold mwẹ. Kene wa fi that new set ni wa dade. Ana wa fi ye kpo. Iye, wa tún lọ wa block ẹ. Wa za fẹ. Operation show your bag wa na, wa show your bag wa. I wa za zẹ kpo ghe gold mwẹ ni gbọnọ obi Cubana. Ina ko wa rrie, ma vbe obọ kan, Ẹdo vbe kẹ na miẹn ọmwa. A na wa rrie. Ina wa rrie, ina wa rrie la wa. Ẹ wo mu bo wa ibe ki kpo na ni na. My brother. Iran wo mwẹ, iran fi yẹn wu. Egbe mẹ igbe gba ni arọkpa. I te kpa. I to ko ya mu kpa wa na rre. Wẹ sẹ owian ye mi gẹ ni. Ọ te wa fo. Ọ ya sa egbe kẹn. Ọ wẹ irẹn ma viọ ọkhọ mu ẹbọ rre. Iran siẹn mwẹ. Iran siẹn, my brother Victor ni. Ẹni kene my brother. Mẹ, a wẹ sọ mẹ dọrọ ba no le, ẹ gualọ mẹ. Vbene wa mu sẹ very pretty girl, very, ẹ mwẹ use. Vbene a ya miẹn wife material, generation khian na na. Ọ wẹ na wa ma. Ọ ghe vbe ni wẹ ta ni my brother. Sẹ ni ya, emi kẹkan ni. Wẹ gualọ evbare. Wẹ wa gualọ, u ma evbare na le. Ẹdo vbe obọ ọmwa, a ya dọlọ emwi ọmwa yi. Ẹmwẹ ne uwa ta kẹkẹ na ghẹ, obọ ọmwa ya dọlọ emwi ọmwa yi, I wa dọ na, I fo sẹ, mẹ a vbe advice wẹ. Gẹ wẹ na ghi viẹ. Advice wẹ ne u vbe a bu ẹre, ne u vbe a tie. Awa, oyi. U ye obọ wẹ vbe dọlọ yi. Awa, awa. Rhunmwuda, I do dike egbe. A gha khian ọkpọ with that boy with the friend that get with the thief. God forbid, emwi ne si, a gha gie mwẹ, ma gie mwẹ mu emwi dan. Ẹghẹ dia. Mẹ ne u ta na, ẹmwata rrọọ. Ọ meanwhile, me I rush you, I will take my time. New year, so I will know what to do next. Ẹ na vbe o, my brother, you know, my river. Wa te gẹn wẹ egbe. Wa miẹn vbene kọn gẹn ni ye, vbene ọ vọ bọrọ. Ah, no, no, wa tie ẹre. It's okay. Ya, but me I rush you, ya take care. You know, my river na be think you, the hell I want. Ah, you na arrangement. Ah, ti we na get who take you down there. Or no, you should come back, come back, see here for the now. Oh, shit. Amen. Ah, blessing dey o. It's okay, honestly, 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 honestly. No, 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 no. Yeah, yeah, it's okay. It's okay. Oh, sure. Oh, baby, the diary here. It's okay. Huh? Mo mu moto wẹ rre. Hey, Mure. When we junction one hour, no here. So we park here, street na say I can solve one. No, yeah, sit down. Is that I forgive you? Gigi, let me see, let me see, let me see, let me see. It's okay, it's okay. Don't do that, don't do that. Hey, Ọrhu wẹ de ni tie rre. Yeah! Yeah! Ọmọ o. Obokhian, kọ hin. Obokhian. Iye de shi. Tota yi. Kọ wan. Kọ yi. Iyima. Emwi ne ọ wa ya vbe ya sẹ dia. Do ghẹ wẹ ọvbokhan mwẹ. Okhuo ne ọ rẹn ne bẹrẹ. Ọghọ emwi ya fẹ ne ẹmwẹ rrọọ, ne ọ gberra ghe evba ẹre ọkpa. Do ghẹ na wẹ, egbe ọvbokhan dee, imẹ ya ma mẹ evba na le. Ọ ma kẹkẹ nọ, ivbi problem ima eva. Sẹ hia, arhọkpa erha agbọn na nọ fo na. Ẹrọ ye. Obọ ọmwa na, a ya dọlọ emwi ọmwa yi. Ẹ i na i wẹ ne ọ kpẹkẹ ne ọ wegbe ne ẹ gha dee ne do. Eo, wẹ sẹ mwẹ. Ya bọ ẹnẹ yi. Eo, wẹ sẹ orhuan mwẹ. Wẹ sẹ, orhuan ni ya hi o. Ebo ya kpita wẹ, in love like no other. Ẹ u khin mwẹ. Sọkẹn. Ebo ne ovbi mwẹ. Ghe wa. Iwẹ ghi te mu mwẹ vbe idun. Ọvbokhan mwẹ rrọọ. Oni wẹ wọn kaka bu. Ọ ma, ọ ma ikpa na. Deni zẹ wẹ ra ẹ. Ọ ma, ọ ma ye. It's okay. Wa. Ya te lele je, okay. Wa la rẹ, wa la. Ah, so wa ni mu na ni hin gha ye. Ko se mẹ rọ ni. Emwi ne ọ rre evba is that mẹ rre uwẹ sẹ owa na. Anything wey we gbere do ya to mommy. Expert ni na le. Gele. My darling, this is welcome. Ah, thank God you are back. Yes, I'm so happy. Ah, gele mi so wa na nẹ. Eri wa na vbe miss you. Okay, so, mo sa wa vbe na. Ready for good. Yes, dear. Baby, la o, ya ye yan o. La o, ya bọ mwẹ, eh? Ọ gha ghe vbe a ni wa nọ. Ya ye catering school. Ni kẹ na ya wẹ ya le vbe a. La o. I already tama wẹ, owu wa vbe dẹrẹ wẹ, agbẹrẹ a ni forgive wẹ, ni forgive wẹ. Okay? And no need ne u ya ye catering school. I tama wẹ, owu wa vbe dẹrẹ na wẹ, I a ma wẹ, and I know you will catch up. Because ọrọ wọ yọ nẹ. Get it? Yes. So, feel well, and I will even better. We see, I'm so happy. Oh my God. You are my love, you are my baby. I love you too. So let me surprise you. You are getting where I forgive you totally. From now till weekend, I have a chance. Ya mu wẹ ne ma koko ya miẹn iye mwẹ. Dear, ọ ghi ju enu, ọ nian nọ vbọ. Please, emwi ne ọ ka sunu na, mẹ si ju a kue, sorry, like you. Honestly, I come over here, you know, ọ ghi blessing ọrọ ti wa wọn nẹ. I na wẹ ọ gha time iye mwẹ, ẹdẹ rhọkpa wa na rhie school fees, so stop it. So, ọ na si ru wẹ. And I know by now you will me. So, okay. What are you looking for? You know, I like you, I stress. That's why I say no present you. Oh my God, I'm so happy. Baby. Thank you, mommy. We say appreciate it. Yeah, okay, yes, really love you. Yes. And you too. I love you, baby. I love you too. Baby, when we are here. There is a Ọ, ehian te ladian ba na wa yere na, wẹ khẹke ne I discuss emwi with you. What's the problem? I problem really just that, beg I want say when I hear fẹfẹ wa say wa. My friend. Yeah. I understand. I remember that very first day in here when Okay. Wọ́n ṣe wọ́n bá gbogbo ẹ̀yẹ wá funfun, wọ́n máa tán lórí ọ. Oh, Abies. Okay. Okay, my childhood friend. Okay, very good. Abies is not your friend. You understand? Also, I don't know how you are going to understand it. The thing is, some days back, when I question to no, they never aku. So, you know, kind of wonder, are you for real? When I see game. So, maybe, you know, yeah, you, I come and be, try to seduce me. And I will not stop. Now, are you not friend to my girl? Oh, wait, yes, I know I mean, oh. And I'm not making you. So that we know you be careful about what you say. Are you for real? Abiesi. I'm telling you the plain truth. Abiesi, mẹ wa gba wọn akotọ pa. Eh? Do you know what? No problem. Give me our call Abiesi right now. Ebe no sisi na hina na. You are free. Just that you need to be careful. Okay? Me Allah there, okay? See you later, okay? Okay, darling. Okay. Thank you very much. All right. Abiesi. Ẹ tún máa gbá mi. Abies. Adobo. Ma vbe khama mwẹ ude. Ya biẹ. Ẹ o, mẹ ka tama uwẹ mẹ de uwẹ a. U gbe te nẹ nian. Ẹ wa biẹs. Gẹ, wan kpọn wan seduce boyfriend. Wan romance yẹn. Abies, comot for Sudan matter o. I dey tell you. If not, you know how e dey be na. When you hear, Abies, you money where? That's no wa bu ma de do aso. We aso ba nai. Ba mẹ boy, lare ni khama wo kpia, ọ gho ru kpa, du ma ni khama wẹ. Gele. Yes. Uyọghọ na, ọ gho mọ kpa ni. Mọ kpa yẹn. U mẹ gbe mẹ na, ọ ghẹ nọ. Ẹ try mwẹ. Abies, ẹ try mwẹ. Ai, fi obọ yọ ma o. Eh, mudia ni, gba mudia ni, ti mi ata ko. Gẹ, let it be the first and last. Seriously. Let it be the first and last, eh? Ya de gbe mi, egbe mu ti gẹ mwẹ. Ita mo wẹ, egbe try. Because ẹ mo wa wẹ, ẹ de ma yẹn, ẹ mo wa wẹ, ni mi boyfriend. Ẹ mo wa wẹ. Abies. Lare bi mu ẹgbẹ wẹ gbo. Èmi ọkpa ni a sure is that a boyfriend you know, or who ọkpa. Ah. Eh, Abies, mẹ, no problem. Natalie, okay na, no problem. I'm again. I don tell you. Sister, uwu emwi rhọkpa. Okay. Uwu emwi rhọkpa. Ya khama ẹghẹ na wẹ, a boy, ọ gho rhọkpa. A gha gbe. We shall see.